El proceso de diseño inicial es a menudo ilustrado por el esquema de caracol, lo que indica que dados los objetivos de diseño, el diseño trabaja en pro de la mejor solución, ajustes y equilibrio de los parámetros relacionados entre sí. Entre eso está el concepto de diseño, que debe proporcionar información suficiente y una básica de las alternativas a realizar. El diseño preliminar refina y analiza el acuerdo del concepto de diseño, llena de la disposición, estructura y objetivo, a fin de optimizar el rendimiento y el servicio. El diseño total no es el completo en esta etapa, pero el diseño de post-contrato influye en el diseño particular de la producción de estructura. Durante la producción de la nave, también se debe tener en consideración la etapa de diseño previo. En Panamá generalmente se hacen reparaciones de buques Panamá. También se realizan reparaciones de embarcaciones pequeñas como remolcadores, embarcaciones deportivas, etc. El MEC es una empresa de lucro constituida en Panamá en 1999. Hoy en día sus operaciones incluyen 7 diques secos en estas instalaciones ubicadas en Balboa y Veracruz. El área de especialización del MEC es servicios de reparación de buques, que incluyen las reparaciones a flote a la nave, las reparaciones navales permanentes en seco, reparaciones subacuáticas tanto temporales como permanentes, reparaciones de buques hélice de proa, reparaciones grúa, reparaciones navales mecánicas, etc. La MEC, ubicada en Panamá, ofrece customers a todo el mundo con soluciones de astillero extendida. Su misión es ofrecer el mejor valor en reparaciones navales en los continentes del norte y América del Sur. Un nuevo diseño de casco permitirá a buques portacontenedores reducir su consumo de combustible. Como resultado de la colaboración entre APL y Hyundai Heavy Industries y DNV, los nuevos portacontenedores de APL serán más eficientes en su consumo de combustible. Incrementen un 20% de su eficiencia en términos de combustibles por TEU respecto de los diseños existentes. Uno de los nuevos portacontenedores de 13.800 TEU está en construcción en Hyundai Heavy Industries y será entregado el año que viene. Los buques portacontenedores pasan gran parte de su tiempo operando fuera de las condiciones del diseño, lo que incrementa la resistencia del casco y reduce la eficiencia del motor y las hélices. Los buques operan en un rango de velocidad entre 15 a 19.5 nudos, con un máximo de 23 nudos, con la ayuda de sofisticados software y pruebas de mar. La reparación de buques constituye una parte muy importante del sector de la construcción que le llamamos actividades navales. En casi todos los astilleros privados, cerca del 25% de la mano de obra total realiza trabajo de conversión y reparación. En las actividades son numerosos los buques que necesitan ser actualizados o sometidos para cumplir los requisitos de seguridad y medio ambiente, y la pérdida de rentabilidad de la flota y los elevados costos de adquisición de buques nuevos están sometiendo a las compañías navieras a grandes tensiones. Los trabajos de conversión y reparación son más rentables que la propia construcción de nuevos buques. ¿Cómo es la vida en el astillero más grande del mundo? Hyundai Heavy Industries. Liga de astilleros en el mundo. De los 10 primeros, 4 son surcoreanos. Los que restan son japoneses y chinos. De todos ellos, el astillero Hyundai Heavy Industries, ubicado en Uslan, es el más grande de todos. Allí grúas gigantes llamadas Goliath dominan el horizonte. Los barcos se producen por enormes piezas que entran en una línea de ensamblaje que funciona las 24 horas del día. El astillero ocupa 4 kilómetros y más de 60.000 personas trabajan ahí, a un ritmo de producir un barco enorme cada 4 o 5 días. Las embarcaciones miden el equivalente a 3 campos de fútbol y se construyen en partes, cada una de las cuales pesan cientos de toneladas y las hélices pueden llegar a pesar hasta 100 toneladas. En la oscuridad, el brillo del astillero atraviesa el pueblo.
De día, el claqueteo de la construcción no cesa. El astillero tiene una participación del 16% en el mercado global de producción de embarcaciones. Este produce embarcaciones sofisticadas que requieren de mucha investigación. El metal es golpeado con fuerza, pero los investigadores también están bajo presión. Es una industria pesada en donde la investigación y la tecnología son parte fundamental. China supera a Corea del Sur para convertirse en el país más grande de la construcción naval. Por lo menos en uno de los indicadores es el caso. En base a peso muerto de tonelaje, el primer semestre del año, los pedidos de construcción naval de China se elevaron a 165%, lo que resulta a mayores cambios del mundo.